Jotona hambai te kunungka ang Bisnu Jamatia. Nol mau hai na hai kisa update video mato mani teman ke thangnai 14-15 tarigo chini Hyderabad o thine taku paroksa Sapon Kumar Jamatia 32 matarbari blog ni andar oklayu para hingke Moharani Krishna Bhakta para hangjau hai keba para kata hangjau an area ni kelayu abo getini sini 32 matarbari ningai jara Debbarma takhine hai keba buwa grane hamjagri tabo jora je THANSA ni marino hamjagri rekai tambaine ro boni no kumo thangai Chuba Kha Ttgh boni bisingtei atini video ma khaimani belai hambai maya paro tini thangai boni nawa Chuba Kha Ttgh rokno chini Tiprasa thani ngai Boagrani ware sokno oro chini Chuba thanio thangnai tongo 32 matarbari assembly o candidate hai ke ba chini MLA ni bagai basana Birolal Nuatia takuk tong paroksa hingkai chini tabo maram di sarjona hingkai sing rojak mani bisinga chini maram di sarjona ni chairman JAMATIA tongo chini Tiprasa ni ngai warriors senior leader boson joyriam tongo ngetek TWF ngai center ni member Brojo Kumari Jamatia bahaino Chuba thanio involve moika ngete betongo oro chini 32 matarbari ngai block president Jaipur na Jamatia bahaino o Chuba involve moika ke joto wares rokte joto leader rok tongoyo tokon borgas video kalia koyojona kali borok salaika ge phaidi borok ni kokno thaisa thaini kanalayana hambai Tini sung Krishna Bhakta kameo phai sok paja sini khoroksa takuk Hyderabad thangai samung tangai tongjamani hotat sake aro sung khnaka accident nongkha accident ngai botini chini loge kerikha ishorni nogo sogika hain bagai bini nok nukhumba sung Tiprasa thani ngai sung sogya phano sini chairman tongo sini bai brojo tongo gatai bu sini leaders rok tongo sung tini je mansak sini yak bai thang borok no kisamisa de sung sobai mano hnai tini phai sini thano je kisamisa tongmoni sung borok na yafar phaika sung buskang rogo mankhang ke sung taibu sobana ni chesta khainai umahaino sung bangla jungjal sini Tiprasa rok ni sung thagya nugui tongo baireo thangai chini borok rok thuyo thango umahai ngai tongo abon bagai bahai ke sung buskango teibo sung mahai ke chubai mano sung jaman sak sung saitok laine hambai belai hambai sini 32 matarbari ni Debbarma takhine buwagrani THANSA na hajagai tabo jora samutang tongai rokno hingke phaidi chini bisingtei bahaina hai chung Sapon Kumar Jamatia ni bagai 14-15 tarik chung manthai ro holaimani bisingtei chini Tiprasa THANSA Hyderabad group ni bisingtei chung apro collection khalaimani ro ba bonor hotla ro holaini collection khalaimani ro chung kisamisa basokmani no chung wansok laika boni bangai je collection khaimani no bononor holaine ba boni samungo phano boni 13 dini samungo phano samung nangal hnaya wansok lai chung tei 5000 taka chini Tiprasa THANSA Hyderabad NGO team ni bisingtei kifil kha norok no so khai phunukna oro Chuba naina bahaini Chuba chungno Chuba holai Chuba nairok no belaina hambai maya paro chini tako khoroksa Kerala ni mane Kerala ni group tao jora bon chole roi tongo Kerala o tongo ke tako prodip no bahaini belai hambai maya paro tamni ke chini je nakuk tomoni somoyo nang
Tiprasa by Tiprasa hani wan suku Chuba Homani bagwi belai paklai hambai sini project takukno gahani hatai hambai maya paro sini titi idesi ningai CM borong godang kono sondro sarwo haina boni Jerman sak Chuba Kha Ttgh sini titi JS ningai group ni bising ti bising collection khalai mani bawai au haikena kasagai kisah seng maruk laikan ke maruk mani non seng nawa ki pili roh baika naruh no so khai punuk na belai hambai gete kisah last amun clear ke sana nim sugo mane para rogo prosar ba para rogo prosar ngi tongka nai kenal mane para ni borok rok salai tongo hai hai khai sini 32 matar bare ningai MLA borong gunang Abhishek Debbarma through Khai Chini or THAADC Hai Kha Tiprasa THANSA Hyderabad o tongai group ni bising 40-50,000 rang sok phai hisamani abogo kebuya dalar ekdum no mane sok phaya no masanai bono insal khaimani ya jeng borong khayo ke koku salai kha already sing chini MLA Abhishek Debbarma koku salai kha bo rang sok phalian ke bahai ke dead body rok rohma kha nei bo ko busingka tabon bono clear sakha jeng chini group ni bisiti collection khai kha iba jeng Kerala ni group ni hoite mohan kha ba CM ni hot through ke kisa masa je chuk man sak mohan kha abai ke sagai ni clear kok sawai ro sak MLA kok sawai pro de bo last bo abon sago tabo rohma le phana boni nok no khungo thangai je mansa ang sobawi nei sago abono final kok jeng mane 32 matar bole ni MLA ni thuru hoite 1 taka phano jeng mahojaya mane baksa ke magai chini group no chai pe akro ba homai haini bangai o kok no clear ma khai mani asekno jotno hambai asek jora teina paikani video hambai jotno tei khunung